Vahel on nii, et tuled lastega koju ja tahad rahulikult õhtusööki valmistada. Lapsed muud kui jooksevad jalus ja teevad nii suurt kära, et tahaks endale vattitropid kõrva panna. Ja siis äkki on vaikus. Sul hakkab pisut kõhen. Lähed igaks juuks vaatama, et mis toimub. Ja teate mis? Lapsed istuvad rahulikult ja vaatavad telekat. Küll on ikka hea, et on Tommi, Anni ja üks normaalne eestikeelne lastesaade.